Zaj paj huam no muaj lub npe hais tias sib hlub nyob txoj kev deb. Yog hais tias leej twg muaj txoj kev hlub nyob rau txoj kev deb deb no, thov los koom kuv tau, es ua tsaug ntau ntau kuv tsoom me phooj ywg nej los koom kuv na. Zaj paj huam no muab ntawm ib tug me viv ncaus tuaj uas nws muab rau kuv pab tau hais. Txoj kev sib hlub hla ntuj nyob nrug sib deb, yam phab toj zeb muab wb puag nkaus, tim no kaj ntuj tim ko twb tsaus. Tsaus ntuj dub nciab tsuas pom saum lub hli, cov koj siab quaj dhi tawm tuaj tsis txog, tawm tuaj tsis txog. Dej dav nphau npog niag dej hiav txwv, nws twb nphau nphwv luaj li hauv roob. Ib hluam tsis dhau ob dag yuav poob, xav zog chim siab yuav ua cas no. Vim pheej nco nco sib tseg tsis tau, ib hnub mus dhau yog tsis sib ntsib, lub siab twb pib rov mob zuj zus. Siab nyob tsis tus xav hnov lub suab, lo me lus qhuas thiab lo lus qab zib, hais tu sib dib hnov txhua txhua hmo, nrog lub suab nco ua txhav tub taw, es nws thiaj daws tau txoj me kev tshua. Txawm yog nruab cua los yeej zoo siab, yam tauv dej ntshiab los cawm txoj sia, kom lub plawv rhiab rov mus xwm yeem, thiaj li yuav peem rov txog lwm hmo, mas muab kev nco rov los tham dua, mas pib tham txhua wb txoj kev nco. Koj tsis xav tso, kuv tsis xav khwb, es koj kuv wb tham lawm tsheej hmo, los yeej tsis xav tso, tsis xav sib nrug. Ib tug nco tug tham tsis paub xaus, koj hais tsis xaus kuv twb raws teb. Cas yuav nyob deb deb tag npaum luaj no, wb thiaj sib nco thiab nco ua luaj. Lub ncauj tsis hais lub siab quaj twj ywm, vim kuv tsis muaj koj nyob ib sab, pw ntawm txhais npab quaj koj sov so. Yuav xyoo twg no mam li sib ntsib, es thiaj sib tau pib wb tau tus npau suav tias wb sib yuav los nyob ua ke, nyob ib lub tsev txhob sib nrug deb, leej nyob rab teb li no lawm os mog.